Kona með alvarlegan taugasjúkdóm fær ekki lyf sem hún þarf á að halda vegna lyfjaskorts. Hún segir fráleitt að lyfjaheildsalar hafi líf og líðan sjúklinga í greipum sér með þessum hætti. Forseti Írans segir að íhlutun Bandaríkjanna í Miðausturlöndum hafi alltaf valdið óöryggi og glundroða. Hann varar þau við frekari hernaðaraðgerðum við Persaflóa. Starfsmaður kísilverksmiðju PCC á Bakka var fyrir byssuskoti í verksmiðjunni í síðasta mánuði. Samskonar vinnuslys var þar í fyrra. Formaður samtaka bíllausan lífstíl segir einkabílinn enn í algjörum forgangi á höfuðborgarsvæðinu. Bíllausi dagurinn var haldinn hátíðlegur í Reykjavík og öðrum evrópskum borgum í dag. Bangsinn Bjössi og dúkkan Sæta fína fengu gifs, plástra og aðhlynningu á Barnaspítala í dag. Eigendur þeirra voru fegnir enda gera slysin ekki boð á undan sér. Komið sæl. Það fráleitt að líf og líðan sjúklinga velti á því hvernig lyfjaheildsalar stýra birðum sínum og innkaupum. Þetta segir kona með taugasjúkdóm. Hún þarf nú að bíða í rúma 2 mánuði eftir því að lyf hennar verði fáanlegt aftur. Listin yfir lyf sem ekki eru fáanleg hér á landi að finna inn á heimasíðu lyfjastofnunar. Hann óralangur og telur tæplega 80 lyf sem stendur. Myndlistakonan María Pétursdóttir greindist með MS-sjúkdóminn fyrir tæpum 20 árum. Hún tekur allskyns lyf til að slá á verki og einkenni eins og stirðleika, doða, sjóntruflanir og fleira. Fengi lömin í fæturna þar orðið alveg blind á öðru auga og hérna bara neymit heila. Og ég með hérna mikla krampa og hérna hef smám saman núna síðustu ár þurft að taka alltaf meira og meira af krampalöfum til þess að bara geta sofið og hérna og geta bara átt þokkalan dag. Krampalifin þarf hún að taka 3 sinnum á dag, en nú eru þau hvergi fáanleg. Það bara allt í einu, ef mér tilkynnt að þetta sé ekki til hjá innflytjandanum eða heildsalanum, verði ekki til fyrir en í lok nóvember. Og þá sagði ég bara, ok, þá tákna bara að ég verð bara með krampa, ég verið að taka einhver vond lyf vantarlega eða einhver lyf sem henta ekki nákvæmlega þessu einkenni í næstu 2 mánuðina. Maríu var boðið undanþágulyf í staðinn sem samheitarlyf. Og ég búin að taka það núna í smá tíma, það ekki eins gott, ég finn það alveg strax að það dugar ekki, það einhvern veginn slæðir ekki alveg eins vel á. Samheitarlyfin eru aldrei nákvæmlega eins, þannig að þetta mjög vond ástand og þetta er alltaf að gerast. Þetta gerðist líka, ég er líka með vanverka skjaldkirtil, þetta gerðist hérna fyrir einhverju síðan með skjaldkirtillyfin, þau voru hvergi til á landinu, þannig að þetta er náttúrulega bara agalegt. María segist ekki fá neinar skýringar á skortinum og læknarnir geti heldur ekkert gert. En ég vona að þetta system sem er núna og er búið að vera, þetta búið að koma upp, trekki gegnum síðustu ára það sé ekki til lyf og eitthvað svona og mjög alvarleg kannski ennþá alvarlegri dæmi heldur mitt dæmi bara lyf sem að bara mjög alvarlega veikt fólk þarf að halda er ekki til og þetta er náttúrulega bara þetta er ekki bóðlegt og það verður eitthvað að gera í þessu þannig að ég vona að það verði eitthvað gert. Í nýju fjárlagafrumvarpi óskar fjármálaráðherra eftir heimild til að leigja út hegningarhúsi í Reykjavík, selja lögreglustöðina við Hverfisgötu og ganga til samninga byggingu nýrrar flugstöðvar við Reykjavíkurflugvöll. Þá vill ríkið eignast stórt landsvæði við Dimmuborgir. Hefðir fyrir því að í fjárlögum hvers árs sé fjármála- og efnahagsráðherra veitt heimild til þess að ráðstafa tilteknum eignum ríkissjóðs. Í fjárlagafrumvarpinu sem Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, hefur mælt fyrir á Alþingi eru því taldar upp eignir sem ríkisstjórnin vill geta selt, leigt eða keypt á næsta fjárlagaári. Íslenska ríkið á fjölda fasteigna víða land. Meðal þeirra eigna sem að ráðherra vill fá heimild til þess að selja er fyrir fasteign Landhelgisgæslunar hér við Seljavegi í Reykjavík. Tollhúsið við Tryggvagötu og lögreglustöðina við Hverfisgötu. Húsnæði Héraðsdóms Reykjavíkur við Lækjartorg. Og húsnæði landlæknis hér við Rauðarárstíg. Og á landsbyðin fjöldi fasteigna og jarða bæði í þéttbýli og dreifbýli sem yfirvöld vilja selja eða leigja. Þar má nefna ónotað land Landbúnaðarháskólans á Hvanneyri, hluta af jörð við Litlahraun, fyrir vitajarðir, skrifstofuhúsnæði sementsverksmiðjunnar á Akranesi og fleira.
En það er ekki víst að allar þessar eignir verði seldar á næsta ári. Ráðherran hefur raunar þegar heimild til þess að ráðstafa mörgum eignana á fjárlögum ársins 2019. Ríkisstjórnin óskar einnig eftir heimild þings til þess að kaupa og leigja. Ríkið vill kaupa ríflega 30 hektara landsvæði við Dimmuborgir, taka á leigu fasteignir fyrir búsetu úrræði á vegum útlendingastofnunar, kaupa húsnæði lækningaminjasafnsins af Seltjarnarnesbæ og semja við Reykjavíkurborg lóð undir nýja flugstöð sem fyrirhugað að reisa við flugvöllin í Vatnsmýri, svo fátt eitt sé nefnt. Forseti Írans varar Bandaríkjamenn og aðrar óvinaþjóðir við hernaðar í hlutum við Persaflóa. Hann segir Írani ætla að mæla fyrir friði á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna í vikunni. Árleg hersýning Írana vekur kannski örlítið meiri athygli nú en oft áður vegna sívaxandi spennu milli Írana annars vegar og Sádi-Arabíu og Bandaríkjanna hins vegar. Þeir síðar nefndu fullyrða að Íranir standi á bakvið drónaárásir á olíuvinnslustöðvar í Sádi-Arabíu og dögunum og Bandaríkjamenn ætlaði að fjölga í herliði sínu í landinu. Fyrir í dag hélt Hassan Rouhani forseti Írans ávarp þar sem hann sendi Bandaríkjamönnum tóninn. Her kuja Amerikaiha, her kuja ke dushmanan ma dar mantaqe huzur peyda kardan be unvan bazigar امنیت زدا حضور پیدا کردند و امنیت اونجا را از بین بردند چه افغانستانش چه عراقش چه سوریهش چه خلیج فارسش هر کجا که اونها آمدند ناامنی را با خود به ارمغان آوردند Rouhani sagði sömu leiðis að Íranir hefðust leggja fram tillögur að friðarumleitunum við Persaflóa á allsherjarþingi Sameinuðu þjóðanna sem framfer í næstu viku Bandaríkjaforseti sagðist ekki viss hvort fulltrúar ríkjanna hittust á þinginu. Nothing's ever off the table completely, but I have no intention of meeting with Iran. That doesn't mean it doesn't happen. I'm a very flexible person, but we have no intention. It's not set up. We're meeting with a lot of leaders. We have about 15 meetings set up, but Iran is not one of them. Öryrkjabandalagið reyndi ítrekað að vara félagsmenn og barnamálaráðherra við því að 400 manns yrðu fyrir mikilli kjaraskerðingu vegna dráttavaxta af ógreiddum bótum frá Reykjavíkurborg. Ellilífeyrisþegar sem eru komin í skuld við Tryggingastofnun vegna vaxtanna segir málið ömurlega ósanngjarnt. Dráttarvextirnir eru umtalsverðir í sumum tilfellum, jafnvel hátt í milljón krónur. Enda þurfti borgin að greiða bætur afturvirkt fyrir 4 ára tímabil, frá árinu 2012 til 2016. Kristín R. Magnúsdóttir ellilífeyrisþegi og öryrki sem sótti ekki afturvirkar bætur, fékk þar samt og bítur nú í það súra epli að endurgreiða bætur. Það fikk ég byrja frá Tryggingastofnun. Það sem ég segi, ég séum óháða tekjur og ég verið að borga tilbaka rúmlega 115.000. Mér fannst það bara ekkert sniðugt. Ég baði ekki upp þess að dráttavexti. Henni var ráðlagt að sækja sérstakar húsaleigubætur, en var hafnað vegna dráttavextana og þá lækkuðu einnig húsaleigubæturnar hennar 2.500 krónur á mánuði. Kristín segir að málið sé ömurlegt. Nú það svo sama tilfinningu að þjófur stelur einhverju inni hjá þér og þér finnst endilega að hafa ekki fengið nóg að gefa það sem eftir er. Til dæmis sjóafinn í Sveitinbyrginu. Öryrkjabandalagið sendi Ásmundi Einari Daðasyni félags- og barnamálaráðherra fyrst bréf í janúar þar sem athygli hans var vakin á þessu máli. Eftir að engin svör bárust sendi bandalagið ráðherra aftur bréf í mars þar sem ítrekuð var svo ósk að hann breytti reglugerð sem myndi hjálpa þessum hópi. Engin svör bárust og í byrjun maí sendi bandalagið aðra ítrekun og þá bárust loks svör frá ráðuneytinu. Beiðni bandalagsins var hafnað og sagt að ráðherra skorti heimild til að breyta reglugerð þetta. Bent var á að hægt væri að dreifa dráttarvöxtunum á 10 ár. Kristín segir viðbrögð stjórnvalda vonbrigði. Mér finnst bara að ég setja lög á það að öryrkjum og eldri borgurum eða fólki sem fær bætur frá ríkinu að þessi ekki verið reikna dráttavexti til tekna sem þeir eru enga sök á. Ég bara vona að ná eyrum alþingismenna og þeir hlusta einhvern tímann á okkur. Ekki náðist í ráðherra í dag. Fjöldi fólks tók þátt í göngu í Reykjavík í dag í tilefna bíllausa deginum. Einn þáttakanda sagði að svona dagur þyrfti að vera á hverjum degi. Dagskráin hófst með göngu frá Lönguhlíð og niður á Lækjartorg þar sem margvíslegir viðburðir tóku við. Björn, hvers vegna haldið þennan dag hér í dag?
það er bara til að skemmta sér og hérna sýna fram á alla mögulega fjölbreytta ferðamáta, vistvæna ferðamáta sem við höfum möguleika á að nýta okkur dagstaglega. Og svo náttúrulega viljum við með þessu þrista á breytinga til góðs fyrir þennan hóp. Við viljum betri innviði og hérna meira fyrir okkur. Hvers vegna komst þið þessa göngu í dag? Vegna þess að það skiptir miklu máli að hafa minna bílaumferð og minna umferðismengun og við erum reynda bílausir. Svo við erum alltaf á hjóli og gangandi og með strætó. Heldur að svona dagur skiptir máli? Já, það skiptir máli. Það væri gott að hafa þetta á hverjum degi. Hvað ertu með hérna? Með skilti. Hvað stendur á þessu skilti? Vendum jörðina frá drastlinu og notum gömul föt til að gera ný föt og nýtum jörðina vel og vandlega. Á meðal þeirra sem fluttu erindi á Lækjartorgi í dag var stofnandi alþjóðlegu samtakana Walk 21 sem berjast fyrir bættu aðgengi gangandi vegfarenda í borgum allan heim. We work in a lot of different countries. After this I'm going over to Korea, working with them. I mean, you've got less numbers of a population, but the passion is here. I see it in the vision, in your politicians, in the community's voice. You know, it's all here. You know about the environment more than anyone else. You've got healthy people, you've got safe city, and yet somehow or other you've let this slip. And I hope you'll give up that that opioid that you seem to be dependent, over-dependent on these cars for really short trips that, quite frankly, could be walked or cycled. Í tilefni dagsins er ókeypis í strætó og höfuðborgarsvæðinu í dag. Þá var boðið upp á ástandsskoðum á hjólum á Lækjartorgi. Sumir segja að þessar aðgerðir séu svona aðför gegn einkabílnum. Hverju svararðu því? Það er svona mjög djúpt tekið í áruna að við séum aðför gegn einhverjum. Við erum í rauninni bara að reyna að jafna leikinn, gera þetta meira jafnræði í samgöngum og fyrir fólk til þess að velja. Það er bara eins og við sjáum út alla borg, þá er einkabílinn algjörlega í forgrunni og hefur verið síðustu 60 ár eða meira. Það er komið tími til þess að jafna aðeins leikinn og við þurfum bara að gera það. Bíllausi dagurinn var ekki bara haldinn hátíðlegur í Reykjavík í dag, því haldið var upp á hann samtímis í fjölmörgum evróskum stórborgum, meðal annars í París, Brussel og Varsjá. Þrjár flugfreyjur veiktust og þurftu súrefni í flugi Icelandair í síðustu viku. Ein þeirra leitaði til bráðamóttöku eftir heimkomu. Fleiri sambærileg mál hafa komið upp á síðustu misserum. Framkvæmdastjóri flugrekstrar hjá Icelandair segir að ekki hafi fundist neitt orsakasamhengi milli atvikanna. Þeir séu ekki bundin við ákveðnar flugvélar og farþegar hafa ekki fundið fyrir sambærilegum einkennum. Sex mál sem tengjast veikindum flugfreyja borð í vélum Icelandair eru nú til skoðunar hjá rannsóknarnefnd samgönguslysa. Flugfreyjur sem telja sig hafa orðið fyrir skaða vegna skertra loftgæða borð undirbúa einnig hóp málsókn gegn Icelandair. Forstjóri kísilverksmiðju PCC á Bakka segir lágt heimsmarkaðsverð á kísilmálmi og óstöðugan rekstur helstu ástæður þess að félagi leitar nú alltaf 5 milljarða króna fjármögnun til að styrkja reksturinn. Kísilverksmiðja PCC var gangsett vorið 2018. Vandamálin hafa helst snúið að rekhreinsibúnaði frá opnum hennar. Hluthafar telja nauðsynlegt að fá 5 milljarða króna innspýtingu til að tryggja rekstrargrundvöll hennar. Verksmiðjan getur framleitt 32.000 tonn af kísilmálmi á ári eða 90 tonn á dag. Undanfarnar vikur hefur framleiðslan sveiflast mikið og farið niður í 35 tonn á dag. Deilt er hvort framleiðandi opnana eða PCC beri ábyrgð á kostnaði af lagfæringum á þeim. Því máli enn ólokið og ekki ljóst hvort það verið leist fyrir dómstólum eða með samkomulagi. Fyrir í þessum mánuði var greint frá því að hluthafar í verksmiðjunni, þýska fyrirtæki PCC, auk íslenskra lífeyrissjóða, leiti að alltaf 5 milljarða fjármögnun. Fundað var með hluthöfum í vikunni og þeir upplýstir stöðu mála. Rúnar Sigurpálsson, forstjóri PCC, vildi ekki veita fréttastofu viðtal, en sagði í samtali að ástæða þess að leita væri til fjárfesta væri fyrst og fremst slæm staða á erlendum mörkuðum. Íslenskir lífeyrissjóðir og Íslandsbanki eiga 13,5% hluti í kísilveri PCC í gegnum samlags hlutafélagið Bakkastakk. Samtals jafngildir fjárfestingin í kísilverinu 10 milljörðum króna. Ómar Örn Tryggvason, einn forsvarsmanna Bakkastakks, segir að ekki hafi verið ákveðið hvort lífeyrissjóðirnir komið að fjármögnuninni. Það verið ákveðið á næstu vikum. En það er ekki bara vandræði í fjármögnun. Í tvígang hefur starfsmaður orðið fyrir byssuskoti við störf sín, síðast í ágúst. Byssa er notuð til að losa þrýsting af bræðsluofnum. Samkvæmt heimildum fréttastofu fékk starfsmaðurinn byssukúlu í höndina en slasaðist ekki lífshættulega. Rúna staðfestir að starfsmaður hafi orðið fyrir skoti þar sem hann hafi ekki virt öryggisreglur. Hann sé nú kominn aftur til starfa.
Einn afsælsti tónlistamaður þjóðarinnar til áratuga, Ragnar Bjarnason eða Raggi Bjarna, er 85 ára í dag. Ferill Ragga spannar hvorki fleiri né færri en 70 ár. Hann var aðeins 15 ára þegar hann settist við trommusettið í hljómsveit föður síns Bjarna Böðvarssonar árið 1949. Ekki leið á löngu þar til hann hófa að syngja með hljómsveitinni og upp frá því hefur Ragnar verið meðal vinsælustu tónlistarmanna landsins. Raggi kvaddi stóra sviðið þegar hann hélt sína allra síðustu tónleika í Eldborgarsal Hörpu fyrir þessum mánuði þar sem fjöldi söngvara og hljóðfærileikara kom fram með honum. Já, ship boy, ferbúið liggur flei. Ship boy, boðana býð ég ei. Takk er kundar. Við segjum bara til hamingju með daginn, Raggi Bjarna. En þá eru 300. þáttur Landans fyrir loftið í kvöld. Þætturum líkur ekki fyrir sólarhring síðar og hann verður allur í beinni útsendingu. Edda Sif Pálsdóttir, einn umsjónarmanna Landans, er í Borgarfirði. Edda, hvað stendur til að gera? Sko, það er eiginlega heillöng saga að segja frá því, en þetta er 10. landaveturinn sem að fara af stað með þessum 300. þætti og við hugsuðum með okkur að við yrðum að gera eitthvað merkilegt og eitthvað skemmtilegt og helst eitthvað sem hefði ekki verið gert áður. Við vorum snemma hrifin af þessari hægvarpspælingu að fylgjast með einhverju yfir svolítið langan tíma og niðurstaðan var eiginlega sú að gera það bara allt saman. Þar að segja, við ætlum að vera í beinni í heilan sólarhring út allt land og fylgjast með því sem landin að gera. Nú þetta, svona þessu fylgdu þetta talsverður undirbúningur af því að við þurftum að vera með 5 bíla klára í það að senda út frá alls konar stöðum á landinu. Ég og mitt gengi byrjum til dæmis hérna í Laxveiði í Borgarfirði. Þaðan þræðum okkur til Reykjavíkur, tökum Suðurnesin, Suðurlandið og endum vonandi ef allt gengur upp í Vestmannaeyjum annað kvöld. Á sama tíma eru hinn teimin út allt land, við förum á alls konar næturvaktir með löggunni og spítalann og flugfreyju hittum rappara og Grenivík og ég veit ekki hvað og hvað. Í bara sem stystumáli þá bara fylgjumst við með því sem landin að gera og þetta eru þetta heljarinnar plan. Nú við byrjum á RÚF klukkan kortir yfir 8 og höldum svo áfram í þennan sólarhring. Fylgjumst með okkur á RÚF, svo verður á RÚF.is og Facebook og eiginlega út allt bara. Takk fyrir þetta, Edda Sif í Borgarfirði. Árlegur dagur helgar ofurhitun í Batman var haldin hátíðlegur víða heim í gær. Þriðja laugardag í september ár hvert koma þetta undur Batmans saman. Í gær var sérlega mikið dýrðir því ár eru 80 ár frá því að Batman kom fyrst fram á sjónarsviðið og síðum myndasögublaða. Síðan þá hefur Batman háð marga hildi við hinn ýmsu ómenni á síðum myndasögublaða í teiknimyndum og á hvítatjaldinu. Haldið var upp á Batman-daginn í Tókjó, Berlín, Róm, Lundunum, Jóhannesarborg, Montreal, Mexíkóborg og víðar. Pero estamos conmemorando los 80 años de Batman con la proyección de la Batiseñal en la Ciudad de México. Como se prende la Batiseñal es como llamar a la población a que crean que se puede hacer un cambio. Bangsar með kvef, hálsbólgu, beinbrot og alls konar kvilla fengu viðandi meðferð á barnaspítala á heilsugjastistöðum á höfuborgarsvæðinu í dag. Góðan daginn! Nei. Þið að koma á bangsaspítala? Já. Já. Og hvað að bangsanum þínum í dag? Hann datt úr strætó. Datt úr strætó? Börn og foreldrar mættu á heilsugjastluna í Efstaleiti á Höfða og Sólvangi með veika og slasaða bangsa. Datt hann á hausinn? Datt á hausinn. Bangsaspítalinn á vegum Lýðheilsufélags læknanema. Markmiðið að fyrirbyggja hræðslu hjá börnum við lækna og að gefa ungum læknanemum tækifæri til að æfa samskipti við börn og aðstandendur. Sem betur fer var Bangsaspítalinn opinn í dag. Því slysin gera ekki boð á undan sér. Mér langar líka að fylgja plássi. Já, við setjum líka plássi. Getur haldið við þessu, hún datt ekki? Hún datt af jólunni mínu í dag. Og hvað sagði læknirinn? Að hún brotnaði fótið sem mér. Hann festist í frukku og svo. Hún góði hákvöld og hann reyfti að komast út. Og svo klemdi hann gotið og frakk. Lýsast úr stáð. Helga, hvað að þinni dúkku? Hún með hálsbólgu. Hún með hálsbólgu? Hún búin að vera lengi veik?
Já, smá. Sko, hann meiddi sig í hendinni og er með kvef. Hvernig lýsir hálsbólgu sér? Hvernig er maður þegar maður er með hálsbólgu? Ekki vel. Manni líður ekki vel. Er maður að hósta mikið eða er maður með hita? Hósta mikið. Hósta mikið. Og hvað sagði læknirinn dúkkuna þína? Allt í lagi. Það var allt í lagi. Hann sagði að væri allt í lagi með hana. Ok, þannig hún þarf ekkert að fá henni inn lifið en eitt svo leiðis. Nei. Og hvað sagði læknirinn? Þetta bara þitt og þóma. Plástur. Er þetta uppáhaldsmannsvíðin? Nei, ekki alveg. Hann er bara svo gamall. Hann er alveg búinn að lifa í 8 ár. Þá veðri, það verður austlæg átt við að 5-13 metrar á sekúndu, en heldur hvassara með suðurströndinni. Dálítil rigning með köflum, einkum landi sunnanvert, en þurft að kalla norðanlands. Hiti verður víðast á bilinu 10-18 stig, hlýjast á norðausturlandi. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðri strax að loknum íþróttum, en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. KR fékk Íslandsmeistarabikarinn afhentan í Pepsi Max-deild karla í fótbolta í dag. KR mætti FH í Frostaskjóli í miklum markaleik. Það var nóg að vera í Olís-deildinni handbolta helgina og Liverpool heldur sigurgöngu sinni áfram í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og það var helst í þessum fréttatíma að kona með alvarlegan taugasjúkdóm fær ekki lyf sem hún þarf á að halda vegna lyfjaskorts. Hún segir fráleitt að lyfjaheildsalar hafi líf og líðan sjúklinga í greipum sér með þessum hætti. Forseti Íran segir að íhlutun Bandaríkjanna í Miðausturlöndum hafi alltaf valdið óöryggi og glundroða. Hann varar þau við frekari hernaðaraðgerðum við Persaflóa. Starfsmaður kísilverksmiðju PCC á Bakka var fyrir byssuskoti í verksmiðjunni í síðasta mánuði. Samskona vinnuslys var þar í fyrra. Formaður samtaka bíllausan lífstíl segir að einkabíllinn sé enn í algjörum forgangi á höfuðborgarsvæðinu. Bíllausi dagurinn var haldinn hátíðlegur í Reykjavík og öðrum evrópskum borgum í dag. Og bangsinn Bjössi og dúkkan Sætafína fengu gifs, plástra og aðhlynningu á Bangsaspítala í dag. Eigendur þeirra voru fegnir, enda gera slysin ekki boða undan sér. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má alltaf finna nýjustu tíðindi á vefnum ru.is. Og svo viljum við minna ykkur á beina útsendingu sólarhrings útsendingu Landans sem hefst klukkan 7:45 í kvöld. En segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina helgina. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Veröld sem var eru